Ненад Няради зоз Вербасу нєшка сиґурно найуспишнєйши тренер и фаховец за спорт у рускей заєднїци. Богату кариєру кондицийного тренера будовал роками, а тераз гвари же роби найчежшу и найкрасшу роботу у своїм живоце. Од юлия прешлого року Ненад Няради роби як главни кондицийни тренер шпанского фодбалского першолиґаша Депортиво Алавеса, чийо шедзиско у баскийским городзе Витория. Кед приходзел до шпанскей Ла Лиґи, Няради оправдано вельо обчековал, бо у питаню єдна зоз наймоцнєйших лиґох у швеце зоз вершинскима условиями за роботу. Перше можем повесц же то барз велька одговорносц. А друге цо можем повесц же то даяки ниво о хторим сом шнїл цалого мойого живота и цалей моєй кариєри. Дакле, дацо цо сом сцел робиц, ниво на хтори сом сцел присц, то нєшкайша моя робота. Барз велька история стої поза цалей тей приповедки и вельо роботи, вельо укладаня у себе, вельо ученя, вельо интернационалного искуства, вельо спортистох зоз хторима сом робел, вельо екипи, вельо индивидуални роботи, вельо такмиченя од найнїжих до найвекших, през, нє знам, шампионат Европи, през светско првенство, световне првенство, през Олимпийски игри и шицко то у ствари направело даяку хемию, даяки, як ше гвари, мишунг, дзе сом успел ето висц на тот ниво и у тим моменту робиц там дзе сом тераз. Ненад походзи зоз успишней и познатей спортскей фамелиї Няради. Його оцец Владислав бул шейсц раз шампион Югославиї у атлетскей дисциплини троскок, а брат Данил тиж зазначовал добри резултати у атлетики. Скорей тренерскей Ненад мал успишну спортску кариєру як атлетичар, а бул и атлетски сениорски репрезентативец бувших державох по 2000. рок. Теди закончел свою спортску и започал тренерску кариєру у рукомету. Почал сом робиц як од кондициони тренер у рукомету у тей гали 23. року и ту у ствари и почала моя професионална кариєра як од тренеру. До 26. року сом, да ше гвари, стаґнирал, учел, пробовал и шицко и 26. року сом постал кондициони тренер у Рукометном савезу Сербиї и почал сом од найнїжих катеґорийох, на краю од кадетох, юниорох, мужкей репрезентациї, женскей репрезентациї, аж зоз женску репрезентацию смо освоєли и друго место на швеце 2013. року, так же то мой найвекши успех як од тренера. Мали сме и златну медалю на Медитеранских игрох 2013. року. Медзитим, у међувремену сом и ишол до других градох, до других державох. Робел сом у Еґипту 27. до 29. року, припреми за првенство швета и за Олимпийски игри, потом у Рукометни клуб у Босни, шампионат Европи, клубски шампионат Европи. Потом сом пошол до Бахрейну барз кратко, вец Скопље, Лиґа шампиони зоз мужку и женску екипу Вардара. И на краю сом робел у Ирану єден рок, исто припреми за првенство швета. Так же єдна богата, барз шарена кариєра у рукомету и ето, тераз ше случело же сом променєл спорт, пошол до дацого потполно нового и ето, покушавам пливац и трац цо длужей. Ненад стално виглєдує нови методи роботи и праве тота його нєвичерпна енерґия и жажда укладац до свойого знаня и схопносцох одведла го на место госцуюцого професора на Кинезиолоґийним факултету у Заґребе, а потим и до шпанскей Примера лиґи. Цала моя филозофия живота и роботи у ствари така же кажди дзень мушиш дацо нове зробиц и дагдзе вецей пойсц. Так же я вишол зоз рукомету и у рукомету сом прешол шицко и вецка ми требал, односно нє требал, алє сом роздумовал на хтори способ я можем пойсц дагдзе далєй. Тераз знаме шицки же фудбал у ствари єден посебни спорт, хтори нєма баш вельо вязи зоз осталим спортом, због вельо, да гварим, укладаня, вельо динарох. И то вецка було даяки нормални ток за мнє. Тераз я нє очековал же я дораз пойдзем там до Шпаниї, дзе може буц єдна од найлєпших лиґох на швеце. Да кажем, околносци були таки и найвекше можем захвалїц у ствари моїм контактом зоз Загребу, дзе там на їх универзитету физичкей култури робим як од госц преподавач. И зоз тим людзми вони препознали даяки квалитет у мнє, Остали зме у барз добрих односох. И ето, отворела ше могуćносц, односно можносц, могуćносц же можем пойсц робиц там. Пошол сом як од, як ше гвари, вони нє знали вельо о мнє, бо я приходзим зоз другого спорту и мал сом даяки, може ше гвариц, пробну роботу од єден рок, дзе то було условене зоз наставоком сараднє. И так, вони задовольни зо мну, направели зме добри успех, клубски план и програм задоволєни, так же сом предлужел ище два роки, так же ситуация, ето, за мнє барз повольна. Шпански першолиґаш Алавес функционує так же без огляду на главного тренера и його фахови штаб, клуб ма свою систему, гвариня ради, и додава же ше барз велька увага дава медицинскей служби, нутриционистом, психолоґом, а окреме системи провадзеня обтерхованя на тренинґу. Трудзиме ше да нє уходзиме до їх приватних обавязох, алє барз вельо сцеме контролисац. Интересантне же контролишеме, односно пробуєме утицац на їх опоравак, и найважнєйши дзео того опоравку у ствари сан, сон. Так же тих 8 годзин хтори вони шпя, ми маме даяки микротехнолоґию хтора то шицко праци и покушаме, пробуєме направиц даяки нормални профил бавячох, да их научиме як ше правилно шпи, кеди треба да лєгню и остало. Вецка то єден део, други део тот наш на тренинґу и то вецка у суми барз вельо годзини. И барз важне контролисац цо вецей таки податки хтори можеш контролисац, бо нєшкайши врхунски спорт то и захтева. Нє можеш буц врхунски кед нємаш апсолутно шицки параметри, односно шицки податки як цо треба да буду. Интересантне же тота технолоґия практично нова ствар и нїхто нє може гвариц цо исправне, цо нє исправне. Так же на нам да одлучиме цо будземе користиц, бо тота микротехнолоґия у єдней секунди нам да езер податки. И тераз езер податки у єдней секунди то барз вельо. И кажди тренер у моєй бранши ма свойо параметри хтори користи. Тераз, цо вецей податки, то векши проблем. Цо менєй податки, то лєпше за робиц, алє заш нє знаме довольно. Так же єдна технолоґия сосвим нова, хтора ци оможлює да ти сам правиш свою роботу, да ти сам правиш свою драгу. У своєй роботней етики Няради ма правило же за успишного бавяча найважнєйше буц схопни витримац шицки психични и физични задатки. Наш тренинґ трає од 9 предполадньом до 2 годзини. Почина зоз доручком, фриштиком и завершава ше зоз обяд и ручак. Полудзенок. Полудзенок, гей. И вецка пополадню заш маме индивидуалну роботу. Так же то дас 6-7 годзин лєм роботи зоз спортистами и остали 3-4 годзини я мам обавязки робиц на компютеру, бо то барз вельо податки користиме и шицко то муши да ше посложи да би ше могло нормално робиц. У тим моменту, кед почнє утакмица, то єден за мнє специфични момент. Покушавам, пробуєм да ше виключим зоз цалей приповедки и после утакмици, у ствари, кед придзем дому, кед шеднєм, вецка шицко тото преходзи през главу и людзе зоз хторима ши бул, и амбиєнт на хторим ши бул, и шицки тоти навиячи, их од 50 до 100 езри, шицко то даяка специфична ситуация и у тим моменту док ши на терену, нїч од того нє можеш, барз чудно, алє стварно нє можеш осетиц вельо того на самим терену, бо концентрация, фокус лєм на иґру, на иґракох, на одговорносци, на роботу хтору маш. Так же гварим, у тим моменту барз, барз, барз чежко дацо доживиц на прави начин. Медзитим, цо можем повесц, же найвекши иґрачи типа Кристијано Роналдо, Меси и остали, кажди од нїх сасвим ма други доживляй кед ши з нїм лично на 1 метер, як од кед го патриш на телевизиї. Зоз даєднима фодбалерами Ненад мал и пририхтованя за Шветове першенство у фодбалу у Русиї. А голєм кед у питаню физична пририхтаносц бавячох и условия за бависко, того року вон обчекує атрактивни змаганя. Ми маме єдного зоз нашей екипи, маме єдного чловека хтори будзе, спортисту, фудбалера, хтори будзе участвовац, вон Джон Ґідетти, будзе бавиц за шведску репрезентацию. Мали зме ище пейц-шейсц потенциялних репрезентативцох, медзитим даєдни нє успили ше пласирац, квалификовац за шветовне првенство, остали нє добили поволанку од селектора, так же маме шейсц-седем репрезентативцох, медзитим лєм єден успел. Але то цо можем повесц є же зоз тей, тераз у тим моменту найважнєйше будзе як тоти гвизди хтори бавели по 70, 80 утакмици током тей сезони, як их можеш уклопиц у роботу и, односно у тим, як их можеш опоравиц, так же практично ту даякого специялного тренинґа и нєт. Лєм найвецей будзе пажнї посвецено томе як их опоравиц од єдней чежкей сезони и як их припремиц да даю найлєпше од себе. Няради гвари же скорей думал же живот вельких спортистох барз лєгки и прицагуюци. Медзитим, през роботу ше стретал зоз найвекшима менами зоз швета фодбалу и щиро припознава же ше спреведнул. Тераз видзим же они маю барз чежки живот. Им кажда секунда, кажди минут у єдним дню програмирани. Гевто цо муша робиц на терену, медзитим, ми маме и програм хтори кажди иґрач добиє, хтори його обавязки према маркетинґу и према шицких тих акцийох хтори клуб муши да зроби. Плюс його обавязки према индивидуалним, односно приватним спонзорима. Так же вони барз вельки професионалци, маю барз мало шлєбодного времена, и то шлєбодно време хторе маю, вони пробую да використя на найлєпши начин на хтори могу. Можем повесц же су барз одговорни према своїм телу, барз вельо робя и то на єден начин було изненадзенє за мнє, бо сом думал же вони, да гварим, нє баш так одговорни према себе. Медзитим, то барз вельки новац, вони знаю же могу пременїц живот и квалитет живота своєй цалей фамилиї и то им даяка одговорносц и з другого боку єден изазов. И вони барз вельки професионалци и робя барз вельо. И цо є векши професионалац, односно цо є векша гвизда, вон векши професионалац у своєй роботи. Подобно як и вельки спортски гвизди зоз хторима ше стрета на терену, и Ненад Няради вельки професионалєц, алє є насампредз скромни. Жил и робел по цалим швеце, алє ше вше дзечнє враца до Вербасу. Бешедує на пейцох язикох, алє свой руски нє забува. Кед у питаню плани за будучносц, визначує же є тераз подполно пошвецени обовязком хтори ма як кондицийни тренер у Депортиву Алавесу, алє щиро припознава и же би му професионалне виволанє бул евентуални анґажман у ище векших клубох або у кошаркашскей НБА лиґи.